Myero akwany kare man apwo luwil me Acholi. Rwot ma oa ki Kenya ludito pa gamente i rwomgi mapatpat ma gin tye i yub man. Apwoyo bene tim ma in iwoto kwede lawil odi. Apwoyo ludito kaki. Apwoyo bene mege. Apwoyo bulu me paco. An nyinga Lamal Richard, atye rwot akwe pa tong. Lawi rwodi an pe atye ki lok mapol, atye ki yomcwiny pien ma naka dano obedo ka winyo nyi komi pe kineno. Myero awac man ni jami Lubanga aye yubo. Kit ma tin oyubo weko in io kany, aneno io ki yot kom ki tim ma in iwoto kwede. An ajolo program mo kwedi kany. Pwoyo matek. An pe atye ki lok mapol pien ingeyo ka lok myero in ipo ki komi. An koma rac ba dok ka bene wabedo kito ka pe oniange ci nongo dong nongo dong awaco. Atye ki lok aryo adek. Me acel, kit ma an awaco kwede ni atye rwot akwe, nying mo nene kiwaco pien akwe otiyo jami matek i kare pa British. Pien inge muweko muni gubino botwa wan del col pi kitwa. Pien inge i kare macon dano onongo lwenyo i kingi, to onongo dwong. Me aryo Arabs bene onongo tye ka yelowa gimakowa ci oweko donyo i ka muno ma gudonyo i Africa pole guwok ki bot rwodi. Ento rwodi mukene onongo tye naka i lum ba calo akwe onongo tye ki lwakke naka piny kuca. Ci kare meno odonyo i nyim muno oweko cukul eni otamme ki nyiye. Ento pol jo mukene i botwa kany giwaco ni akweyo pe Rwot, ento akweyo obedo Rwot. Ci jami mo oweko en bene oto i kare meno tye pe tite cawane. Akweyo obedo Rwot me abicel. Jo ma tye ki i nyime an dong pe aromo titogi. Lawil-wili kaki ma tye akwe kany ma an atiyo kwedgi gubedi tye pyerabicel wiye abongwen. Ka onongo giwaco ni gicoyogi weng, pien mukene ma kobedi dongo lobo tye ka kelogi wek wan pe oketogi i lic. Onongo kono akwe tye ki kaka macok miya ki wiye. Ci man aye jami ma myero in ibed iye wiye wiye. Me aryo amito medo lok pa lalub kora Agago timo ber. Lawer wode mito inen lok pa kare muyong ki wang mukwiri. Okato nino aryo adek kare muyong pud oneko dano abinino. Rumaca nongo onyelo dano i kona bicel. An atye ki mwaka pyerabic wiye adek, ento ka atimo cura cura, mwaka ki mwaka nongo kare mujong tye ka neko dano pyeraryo. An abedo i lobo mwaka pyerabic wiye adek ba. Ma nyutti mwaka ki mwaka nongo jo agago kare mujong tye ka rwenyo ki kwo ma rumene. Kare aketo cura cura i dyang mwaka ki mwaka i kom mwaka pyerabic wiye adek-ka-ni, dyang a miya, jii bene a kumeno. Mwaka pyerabic wiye abicelle-ni, nongo lim mua ki cen i cing agago tye ma rom mene. Lawer wode in kiwinyo dwone, cwal dwon lele i meja madit me lobo Uganda wek kitem medowa jami mogo ma gwoko kwowa, ma gwoko kucwa. Lok mo bene ne oloko lawer wode pien ingeyo lok acwali myero kinwo onongo dong tye i nyima ma acoyo buk ci dong pe aromo ling kwede. kom ngom me Acholi tye marac. Ka wun ia ka mino tam mukeli bot lwake, ket lok i kom jami ma myero ilok ki lwak matek. Ngom tye ka rwenyo, Acholi tye ka nyol, ma nyuto ni kuc pa jo ma tye-ni gin tye ka nongone. Litino ma diki dongo-ni kibiketogi kwene? Cik lok ki lok me ngom matek adada. Lok me agikki, Anyobanyoba tye matek i Acholi. Inge Acholi ngamo doggi ka lok. Ngamo dog ma in ingamo-ni inge tye ka loko lok maber. Watimo ber, watimo ber, watimo ber. Wan pud wao a lweny matek adada, wabedo ki kam cok mwaka pyeraryo bene. Oweko kadi en tela mogo me tekwaro orwenyo pien pwony mo onongo pe kamba. Ento kombeddi Acholi odoko okuto i tyengi. Acholi kwidi tye ka wot alenga alenga pien okuto ki i tyenwa. Nga ma biwotowa kor-ni? Gin ma pe megi gubedo gin ma pe megi kwede nongo Acholi cere iye ci gudok mege. Gin mo ka Lubanga pe oyubbi myero mak mukemi. Lwak a pe ki lok mapol wumako ribbe obed gin ma pire tek pien jami ma watye ka timone-ni Lulok loko mapol, Ngo ma tye ka timme i lobo ka eni-ni bot wan macalo Acholi? Labongo ribo cing ma megwa, pe ngeyo anga ma onongo myero gubin. Wuribbe wek kong ocung kit ma yam ludito gutelo kwede. Lawil wer an Acholi, apwoyo binoni. Adwoko program i ci ilok ki lwakki. Lwak dano muruka.